دوستانی عزیز سلام علیکم. همه کس هست از این پنجین دخترکو نگاه کنیم. بعضی ما کابینت یابای مرحبا دخترکو بسیاریو. انا شاید vlogم را گفتم در باره چی گام میزنن که مدت در کره انا یکون دورویی که عصبمون وایران همین زمانه داشتم میگم هم عصبش وایران خودم دیگه پلیس نمیگم اونجا عصب وایران میشه. این مینا برای عصب دما هسته این باری کدوم میده 87 سپیرولینا نه که بیا کو برای هر چی میخرم من میدادم کمپانی اتو میرم مقصد چیزاشو چند نمود استفاده میبرن زبنای پاستا برای دندانشویی میبینی که برای آکنه استفاده میبرن برای گریبال استفاده میبرن انا سپیرولینا اساسا خیلی ویتامینای کمپلکس ویتامینای نه که برای عصب آرام کردن مینوشن انا ما برای چی خوردم سپیرولینا را ما برای خراب شدن خوردم امی 7 کیلو هم خراب شدم ده سحر گشنه بخری خراب میشه دتا انا اگر بعد زفتر بخری فربه میشوی یا خیلی برای فربه شوی میگیرن یا خیلی برای خراب شوی انا میخواد دوستای عزیز و نگفتنم اونا که در شرکتیاتون اگر شما یگون محصولات بخری خودتون رجیستراسیون شوه شما لکه اعضای شرکت میشوی شرکتی که در کره تاسیس یافتگی و در تمام دنیا فعالیت میکنه و همین مثال همین سپیرولین مقطع شد یگون کسی توصیهش میتی اگر وای خرید شما و یا رجیستراسیون میکنه بونوس میگذاره هم کاماندا پیدا میکنه میبینه که سپیرولین چند کس در کار میشه و شما صاحب معاش میشید در شرکتیاتون می به حد نقص معاش میگیری لیکن نگفتنم اونا که هر یا سیتی و بیزنس ده 2 ماه اول فقط کاماندا جمع میکنیم انا خواهیم که همراه ما در کمپانی اتمی کار کنین چلیک میدون در تو چیزا معاششون میگیرن اوکی رقمای روی اکران بنویسیم ما خودم شما رو پرام میفهمونم اویدی کار همه نزدیکیشم میفهمونم از شما فقط حرکت لازمه انا که دخترکو ولاگ تماشا کنید میگم که چی گپوشی دوستانی عزیز دین نه درست چیکار کردم فقط уборка کردم 6 ساعت уборка را کردم بدیل خودم انا اثر در کухні بدم ویدیو هم نکردم استوریس هم نکردم همه بگن ای چیکار پیرو استوریس نکردی با بگاه رفتم خونه کینو تماشا کردم انا پگاه باید خوجام برم پگاه نه همی بگاه باید برم پگاه و خوری داریم همی اتمی ده وقتی که уже کم ترک مدینچка کم ترک уже боло میرای звання кати постоянно باید سفر کنی کاماندا قاطی کار کنی از یادم میگن تو چه این روز میرای خوجام ما میگم خوب خوری قاطی کاماندا هم دارم و یا تایاری دستیام انا چی مثال در خوجام ما سیم نداریم мероприятия وقتی که کاماندا قاطی نقص کار نمیکنی ممکن ما هم یا خیلی قاطی вообще کار نکنم بگن اورو سفید قاطی کار نمیکنی نه که وقتی کاماندا قاطی نقص کار نمیکنی وقتی که لیدر ای مسکو پرده اومده ما خوجام در دوشنبه خوجام روی проблема باشه ما این вообще безе байда نباید که ما دوشنبه 4 ساعت 5 ساعت راه проблема کنم وقتی که با خودی مسکو برای همین мероприятия پرده اومده برای ما مجبورم برم عهده‌دارم برم با همین خاطر این روز اگه میرم یک کار داشتم اینجا دا اومدم از میرم جمع میکنیم لباسام و سفر به سوی خوجام нет не готов сейчас 2 минут она دوستان عزیز جرابینه کخیره پالاس بود چی بود یه برای تپل پول و گرفتم تاگی و بینه چی خیلی اگه جرا باید ما برم امروز 25 ایون уборка سر میشه دوستان عزیز انا ما داخلمون داشتیم یادم چی انا کم تر وضع سلامتیش وایران شد بعد با نمیدونم چی مشکلی داشت یا 10 روز odдых مدتی گفت ما رفتیم بردم بگی یکی کارا ما ختموز میکنم این روز داخلیم و دختران می постоянно اوزی ما گرفتگی بینیم محکم ما همین اهمیت ندادم осложнение دادای و من باید برام تبابت کنم و نمیره برای که هر روز اول خیلی مایده بود از постоянно هر سهر بگه الان خیلی دیماغو محکمه خلاصه دوستای عزیز با من سفری کاری دارم با خوجام باید این کارا را همین روز کنم پگاه خوجام برم اپا زلفیا دوجا заглавного это میگه پاشا را بینینه دوری پاشا موندگیم که پاشا در روی موندن دروماده بیشم میگه پگاه ساعت 10 در جایرون استریچ اپا زلفیا که ساعت 10 برسم در خوجام خلاصه نمیخواد دوستای عزیز امروز روزی уборка های اگه اینجاش یا اگه اونجاش بردکه вообще نمیدونم اگه جوش سر کنم یا سال ما پول نشده بودم یا سال böyle bir çirkoş mundar
дубор шуштум и пола и дивана чангуша шакидам озяка кухни гарнитур мондай духтаро уборка кардистам ози ҳария чи уфтестам ай шкафу инами тиллора мада спонсорам падарка када буд ай серкорира даже аюд мурмунада уҷа нав ёфтумаш медони кай падарка кадаги мада ҳо моҳи феврал 8 феврал и давадномои мора диде тиллоги будан мо презентация доштаем аввалин презентация монда духтарако анам хеле приглашениҳои тиллоги доштем тиллоги ва падаркоам тилло давснес духтаро тренди тиллора ҳама медонам чихел зур шуда будан презентациямон вале вайша мемонам порчаша духтарот тамошо кунед сай азизи ма мара медона ки ман гап зандам 5 минут гап намезанда ки мара 5 дақиқа вақт додагиам агар шумо ҳо бигем ман 10 дақиқа гап мезанам духтарако аввалан дараҷа ҳаматона хуш омада мегӯм нигоҳ кунед ки шумо як кас кор омадатед ҳозиртар яка тариф яка мешносед нигоҳ кунед ки вақте ки шумо одаморо даъват мекунед мегӯед ки маҳмуду одамай куҷо меомад ин ҳамика одамай куҷо омадай мардум ҳама қайдига мехостанд дар инҷа спонсорҳо медонанд лекин ҷо намешидем ба ҳамин хотир моҳи марда дар кохи су рушд мекунем ё ки дар площадкаи сиёма мол мекунем қолум шуда буд ана ки тиллои спонсор мо сторис мекунем раҳмат мегӯм дӯстони азиз ба қисми холодильник гузаштам вай намира дидам намира ай корея ай ду цифри хардам чи да супермаркетам буд нахарида будам ба омадан дар қапли ами корейский монда буд тезак да қати чим чия намедонам чи қати боша и донои чия ҳама одамо хариди истода будан $30 буд ба долларами $30 будак да ба фикрам сеса чанд сум неки дар хонагии мо махқул нашид ман намедонам чӣ теза нағз мебинад неки именно ҳамин махқул наштод маш мо нишон метим чихеле инам хеле дӯстои азиз ҷа бардакай ман ҷобаҷо дорум нигоҳ кунед хеле тезаки зур и вообще махқулшон нашид неки бо маяти дига оварда будам чи қати и у махқулшон шуд не боша не инестай не ира просто супермаркет харида будам ин махқулшон шуд тамом шуда ана у не у махқулшон нашид шкафора ҷобаҷо дорум магнитик харида будам ай корея ина и башня рафта будам башняи телевизионе хеле ҷош боша баъда шортс мепартом бинем инҷа куҷоя короче иҷаам рафтам либосои корейский пӯшида будам иҷарам рафтам хай сеулда будам гаштам сеул зуд баъд хай хази корея неки ман намедонам кадом ними дитам хеле доштак чӣ мегӯянд шаҳр кинои тангемда императорский дом дошта буд ман якташ рафта будам баъд рафтам ина иҷа видеоша партофта будам тонку сеул магнитик авҷа овардам духтаро бовар кунед соати намедонам чанд то соат 10 шаб ман дар кухня уборка кардам наомадам икотара дузанда фаромарз омадай хелом ки беҳад дароз духтаги шаб ман дарози бад намепӯшам я бор примерка мекунам леки маълумае ки дарози бадай духтаро салом алейкум алакай 26-май пагаиди ваҳдат нигоҳ кунед единственный дар Тоҷикистон агар скорида одамам бумра раҳ намедиҳад ягон шофёр раҳ нест ки устодаш раҳ диба як соат яб қафо сигнал додаиста як кас раҳш намедиҳад инам хай рафтистам тарафи офиси апай марҳабо корво набинем пага выходной ирӯз ҳаво беҳад безеб шуда духтарако вой юрай хеле кадиям кутобхонаат раст кати чилида манаотиду короче духтаро кори мо чия мо меоем тага мезанем обед мекунем хона ба хона мерем кори мо тамом мешавад кори атомиам хеле агар офис дошта бошем меои тага мезани обед мекунем мери хона офис намедошта боши дар диван мешини хоната коруша мекуни тамом туже коргари атомӣ омадем атлас аз ягончо мехӯрему меравем ягон қат моро надидам ҷа ба фикричка пеш монамея чӣ мехӯрем чӣ мехӯред шумо ош гуфтам амуна накртой апай марҳаборо уже духтам якташа пӯшидам гирифтем ози пепси жда дорем ва хулоса амадем ки хуру тов мехӯрем
من میبرم من راه با چمدانم جمع نکردم از میرم چمدانو جمع میکنم بعد راهک میکنم فرق نداره دوستای عزیز این قروتوی ما این خدره یک پرسه ابه مرا بعد نوسه بو عبدالله قایله قرصش هم قایه قدره میخوریم